mate Horilal Bosti pu labangso arong alongsi do, labangso alongle, lasi labangso alongle kosonsi kapajok ponji ma lapen kopipi asai angdeng si deng ponji ma dak la alangli songjapo atum pen neli kechingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo, neli Litsong Rongphar akhei pensi kechengsi kechingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo. Longle alam ke isi pen isi, isi pen isi jongsi langdam pulo tangte chimit pepin asonsi dolo, lapen Karbi Anglong lake Karbi akhei alongle pu amen pen sitame Karbi atum alongle si non abangke bang akhei atum patta otdong sitame bang akhei atum cherai paruhum pidet asonsi ilitum kethek ponlong dolo. Lasi non het pam het nanglitum haladak Karbi Club amen pen nanglitum haladak longle kerai damji aphan nanglitum humri damlo. Puthot sitame ladak nanglitum vangtheklo, lasi nangpachinidun ik thang ton alang. Amo Teron hem alongle along komane Sofikur Rehman pu ahem along hadak nujok son tekanglo, Karbi Club lo hadak be. Aphong aphong pulo tame hadak ahem tikup along masi ahem adonbari along masi nujok son nangkoklo. Non hedong tame ladak non nujok hini vanlo. J.I. Kathar alongle, lapen J.I. Kathar alongle along abangsi ladak abangke bang cherai bor-idetlo. Alongle patta abang tame J.I. Kathar akehai amen si dolo, angton khajana mukha nang choklimlo. Sitame non hejong lip jingkilo, longle patta ave, thangta ave ta netum alongle lake pu abang chiputipdun thurke damde pusi pokok. Lasi nelitum aphan ke ha Karbi jasemet pet ke pini jongsi akehai Tuliram Ronghang alongle ta jongsi mane cherai bor-i dokok, Tuliram Ronghang alongle along nelitum lapu klem ampo. Pini Kathar, J.I. Kathar asangho pini komane a-party along keklem mane song halatum chinine. Pini Kathar ke lake Karbi akur, inut Karbi pusi pini Karbi alongle si nangkethi, Karbi alongle si nangpanhok pusi laso alongle ke Karbi atum chelong nangpo, Karbi atum dak nujok chesompo, Karbi atum ladak Karbi Club ahem dak chikim dak kai dak party song dhorom lam anglo dak abangke manutin klem phun dam phun chingki phun chingvai phun dopo. Hala asonthotsi pini ladak tame non dak Kathar ahem tame lasi amen puro ke. Teron hem alongle ta ho komane Ingti hem alongle ta mane Kro hem alongle ta Karbi Anglong along atok ano ke lapuson komane Karbi alongle kechi ke plengsetlo. Alongle patta ta ave, thangta ave, puvoiphit sitame kacherai komat lapu ne komane keche kebe si kacherai. Lasi pini lang nangpune Karbi Anglong Autonomous Council ajakong la-an vet ma kedo pini. Pini dak Diphu angbong amat, Hithi angbong amat pini dak masi council ta kedo. Dak masi circle office ta kedo. Laso apor aphi anta pini Karbi along nang erset nang prungset karjap kethe keding adim anta. Karbi atum achethe kevang adim achatai along anta pini komane keche atum dak nangcheraidet pu hala ketherak meme alam. Lasi amo na pulo ke pini hadak Phelangpi Krongthom along abangke pini council along a-board chairman non kikhibom a-board chairman alongle anta komane a-Bihari a-Bengali si hadak longle kacherai. Hala pen anpar council katherak meme ang ang kopilo kedolang ke. Apotsi pini ke rat aso si thurang koklo Karbi atum ke kerem lapen Karbi atum katherak nang ke non aphan Karbi kalilo. Apotsi pini council atum pini klemkledetlo, council atum meyadi patta pidet Karbi, inut a-Karbi, inut a-Kathar aphan pini meyadi patta pidet aphi anta laso alongle komane parok aphan pibor-idet lapen anpar dak Karbi atum apharman alongle Karbi Anglong pudang det apot Karbi atum ahem chatai, Karbi atum achethe alongsi komane dak nangcherai bor-i pu hala ke chechakche. Non nanglitum kipuji pu abangke ladak labangso alongle lake J.I. Kathar APHLC amephu pu alongle le nanglitum nangkerai piji aphan kali. Jongsi komane BJP punon Congress punon ASDC a-Karbi atum ta jongsi lapuson longle alanglitum patta dokok mate alanglitum alongle jongsi bang cherai paruhum pulo tangte haladak ta rapdunji lapusi nangli kipu-iklo kali. Kalanglo, non te kikhibom ta Phelangpi along ladak Krongthom along Dhonsing Dera akehai. Hala ke board chairman non BJP pen kikhibom a-board chairman akehai alongle ta pini kapajok pen usar langbomlo ke. Pini ladak ta lasi komane party along keklem abang, komane song along keklem abang, aphan laso alamthe kali. Te pini abangke inut Kathar puke lake Karbi akur. Karbi aso ave, Karbi Karbak aso ave apotsi pini laso alongle abangke Karbi atum chelong nangji pu amen masi. Pini aphong aphong dak thurnoi damnoi pu pupiklo, tame kroikre, ta laso apotsi pini dak nujok parlo, laso nujok pa itum pini som tekangpo, ladak ta itum Karbi a-club ahem angkimpo. Lasonthotsi Karbi Anglong atok ano kedo-an komane parok alongle parok atum Karbi alongle kacherai an abangke, haladak abangke, ilitum ahin pen abangke lapusi alongle abang raidunpo, lapusi arjap thipo lapen Karbi Anglong atok ano ta pini kachesong karjap atomon kejap. Halaso pini longle kacherai, Karbi atum longle chelong nangji pen halaso longle kachithi, lapen ne longle pu kacheparok abang bang do Karbi ta phere nangne. Pini halaso karjap, halaso kachesong longle cherai nangji pu kachesong along jongsi pini law and order atumsi pini, lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atumsi pini, ilitum aphan jongsi nangkenep, ilitum aphan jongsi nangpasiksak pen halake, bang aning rengme pine paklem nang. Neta Karbi, neta Ronghang akure Karbi, go back nangpuri pusi puke. Lasi Karbi a-ot adur ateng pen alangtum ta kengkam chejornoi, lapen ladak netum keklem kedam karjap along Karbi alongle kacherai dak ho orang pidunoi. Halalo jasemet. Karbi Anglong alongle mate Karbi Anglong Autonomous Council atum ajakong ave lapen alanglitum keklem thekthe ajoine si bang akhei atum angrop nanglongloklo lapen patta dolor sitame alanglitum jok longloklo pusi nangli kipuji pu ma? Kalang, laso apotsi Karbi atum abang non party keklem do council kachari atum na pini council chepatherong. Kachari abang halaso party anghoi tangka abang chepatherong. Pini lasonthotsi pini Karbi Anglong along Karbi atum ke pini kachesong along karjap atum aphan abangke pini theknoi thekthenoi renoi rerenoi ta kachesong karjap atum khei man kapathir pathirji atum aphan abangke mansi pini tame pini ke Karbi atum kachesong karjap aphan masi pini ingcham pu kipu hala ta isi angthek lo ke. Pini ani hu kachiri, pini arnam arni kidin apot pu halasonsi puronglo. Si halaso apot nang jasemet pet ke lapuson khei angbong kachingrire, khei angbong kachejaje lapen khei angbong kachinghon thekthe, lapen nelongle Karbi alongle pu kacherai thekthe pusi bang angrop nanglonglong pusi. Non abangke Karbi alongle, nelongle pu bangsi anuttin chipu hai nangpo, komat ma nangpasiksak ke komat ma phereri, lapen itum kakai ke hadak sar jap thipsi do nelitum. Choro lake hai. Lapen ladak ke ase kongchun abang, dak Biswajyoti Teron sitame do, dak sitame longle alam kilo pamo heta nanglitum pen isi chingki chethanlo. Ladak le thot sitame Diphu arongsopi along, town along amatsi lapuson Karbi akhei alongle bang patta amen pen dokok sitame bang akhei atum dak ke cherai paruhum piti lapuson angthin kelonglo konat penlo, kopi apot pusi nanglitum pen pu ingtung. Labangke jasemet kachari atum jasemet longle phelang helo nelitum chethe lo, mate our land is our pride pu labangso kamatha abang apot. Ilitum alongle helo ilitum achethe lo, ilitum akhei jongsi reng nangji do nangji pulotangte kechengsi ke elongri elongpat, elongle phelang aphan cheraikom aphrang nangji. Jongsi elongle phelang cheraikom thekthe pulotangte pini council le chari sitame penap penap dike lake ilitum a-council ke lajat pulo. Bang a-council penap. Non kedobom a-council lo, mate Karbi Anglong Autonomous Council sitame lapuson nangthaksi vangbomlo. Je pini kachepu ke Karbi Anglong Autonomous Council sitame ladak nangkachari nangkachelom ke bang ajakong, bang ajutang, bang lahai cultural onslaught pusi pupo, halahai phenomenon abangke nangjum tanglo dak. Dak ke lason si la thongsa atomon si dak nangjabomlo. Lasi halabangso atomon abang nangjapji ako si solangdo Karbi arat abangke mekprang nangpon apot abangke. Lasi dak abangke ilitum ke party chininelo, dhorom chininelo, Karbi pulotangte komat a-Karbi ma. Halabangsi itum abang pangthekpo. Komat a-Karbi si kesung ma halabangsi itum pangthekpo. Halabangso akesung kapajokdunji aphan ke ilitum kaiketa me chesik chodang abangke, ilitum arjapdun thipen nangsi labang kaiketa me dun thipo labang. Choro ke, ladak nanglitum aphan video journalist nangpaklangponpo ladak, hala ahem, nanglitum theklonglo labangso abangphu henlo ladak aron ri pen kedo paruhum abangphu lo lahenlo, nanglitum kelang pangthek-iknon, arje lang-iknon lahenlo, lahenlo labangso dak Horilal Bosti along, J I Kathar alongle patta dolor pen pusitame kedo paruhum abangphu lo. Lapen alangli dak non kachingki kachethan along lamthe kepaklang abangke, alangli pu abangke neke keduk thektik amonit, nelongle phelang ave, lasi neli ke nahok ta dam thekthelo apotsi labangso alongle along ke nesi dopo pusi. কোনোবা মানুহ পট্টা থকা পাছতো আপুনি যদি সেইটো ল'বলৈ বিচাৰে, তে পট্টাৰ মূল্য কি হয়? যদি পট্টা থকা পাছতো মোৰ মাটি নহয় বুলি আপুনি কৈ আছে, পট্টাৰ মূল্য কি হয়? Neli Alonso, neli apor chonidetpo, alangli sai cheklembom sitame. Dak alangli non nanglitum chingki chethan nangkelangdun ateng tame alangli ke keduk thektik apotsi neli ke dak kan kursi damde kipu lasi, nangli kipu lasi. Oh, lasi nangli pu abangke apatta ave pu abang chipudaklo he. Alangli methang si chipudaklo. Apatta ta ave pulo, anparke ante nangli dak pisi dobomlang ante pulo. Neli keduk det apotsi damthai avelo pu. Lasi keduk det apot abang he. Nelitum jinso lo labangke. Tame nelitum Karbi atum ta la-an longle phelang kethe kalilang, bang aphan longle keduk atum an aphan dak longle phelang kejit un-elang mati. Nelitum a-Karbi atum ke kevirpo putangte, la nangdenglo putangte kosonsi dak longle phelang le te keduk amen pen longle pi unlang. Lasi non abangke ason kapai pu-elo dak abangke pingjor vanpo, non dak nijok sompo ke penap penap pen dak hem kim cheng kepo. Ke dak non laha, ke dak jo la current ta koson tong connection kelong lok ne. Alongle apatta ta avelo. Hem kim apini permission thangta avelo ta koson tong current ta long lok ne, si current ta ingthan nangpo kadokave abat ta ingthan thai nangpo. Hem kim chengpo lahelo. Nangliphan karju kangtung lalo. Nanglitum laso alongle ke J I Kathar alongle pusi pulo. Lasi APHLC amephu J I Kathar alongle penang pusi nanglitum dak nangkeraidun ma mate kopilo laso aputhak ta rat atum chiningtungduk tahai lasi paklar-ikji ma. Kalang. Pini ke dak ke song alam pen le nelitum kevang kali, mo het ta Teron hem alongle along ta nelitum damlo, dak ta nijok som damlo. Lasi pini dak tame ason kaprek apot kali, song alam kali, pini dak ta Ingti Kathar ke. Ingti Kathar lo pulotangte alangli ta inut Karbi lo, lasi pini ke nelitum ta ason kaprek kachechak chelo, pini dak Karbi alongle along, komatne Chakraborty si dak longle cherai bor-idet lata aron re pen lata apatta avepinsi lapu-an angthin chepathe apotsi pini dak vangsi nelitum pini Karbi alongle keraiji aphansi nelitum dak vanglo. Lake komatne asong along amephu kongtun abang pu alam pu apatta kali, pini ke khei amen si dak vanglo. Longle phelang aputhak jongsi BJP, Congress, ASDC atum lake sum chetong pusitame nanglitum arjap dun-ik chike? Arjap dun-ik, ako laso angthek ke neli pi-un. Nelitum Nijang Karbi Anglong, West Karbi Anglong nathu la Kheroni pulo, Kheroni lo Phelangpi lo, tovar akok tini ali along. Haladak Dhonsing Dera kehai, alangli alongle lake BJP alongsi klembom mati. Alangli alongle ta komatne Bongali Bihari atum cherai pidet lake. Tovar ang la akok along amat lake. Ilitum rat atum chetong ber adim along amat lo. Lasi halaso alongle, alangli kangbo alongle along tame nelitum ahin pen ke cherapdun. Dak ke nelitum ke alangliphan ke BJP, Congress, ASDC, APHLC pule sikar kali, ke Dera sangho ke Karbi alongle lo pusi nelitum ahin pen cherapdun. Lahelo. Choro lo kehai. Alangli klardak alam pachinilo, nanglitum theklonglo ladak non alom sopor ki alanglitum nujok sompo ladak, la nujok kesomji aphan la alanglitum ahili khutbomlo. Theklonglo. Tame labangso longle ahemphu atum abang ladak kroikre pin asap mata tame ladak kevang ariso atum ladak longle kecheraiji aphan pura ahem athengno, inghap athengno amatsi labangso nujok kesomji aphan alanglitum non kesik bomlo, theklonglo. Lasi alamso neli ladak, dak illegal squatter pusi pupo. হয়, এইখিনিতে মই আপোনাৰ সৈতে দুটা কথা মই কথা পাতিব বিচাৰিছো। এই মাটিডোখৰ হৰিলাল বস্তিত থকা এই যিটো মাটি হয়, মাটি জে I Kathar ডাঙৰীয়াৰ নামত পাট্টা আছে, কিন্তু আপুনি ইয়াত অবৈধভাৱে আপুনি দখল কৰি আছে। কি ক'ব আপুনি? প্ৰথমতে আপোনাৰ নামটো কওক। মোৰ নাম বাবুল চক্ৰৱৰ্তী, মই হৰিলাল বস্তি নিবাসী। 1974ত এই মাটিৰ ওপৰত মই জন্ম। মোৰ মা এই মাটিৰ ওপৰতে হাউচ টেক্স দি গৈছে 1971 ডিফু টাউন কমিটিৰ পৰা। এইটো টাউন কমিটিৰ কাগজ চাগজবিলাক আছে। 1988ৰ পৰা লাগি পেলাই মোৰ মা পাট্টা পাই, এই পাট্টা অৰ্ডাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলৰ পৰা পাইছে, কাউন্সিলৰ লেণ্ড অৰ্ডাৰটো, 96ৰ অৰ্ডাৰটো পাইছে। আমি দুখীয়া মানুহৰ ফাইনেন্সিয়েল অভাৱৰ কাৰণে, আমি টকা পইচাৰ কাৰণে মাটিটো ল'ব পৰা নাই পাট্টাটো, বুজিলে? এই কথা হ'ল, তেতিয়া আমি তেনেকে বহি আছো, থাকিছো। এতিয়া ফাইনেন্সিয়েল অভাৱ, কি কৰিম এতিয়া? এতিয়া ম্যাদী পাট্টা গ'লে কাউন্সিলত টকা দিব লাগিব, এয়াৰ অফিচত গ'লে টকা দিব লাগিব, ইমান টকাটো আমাৰ নাই, দুখীয়া মানুহ, যেনে তেনে খাই বৈ চলি আছো আমি। এতিয়া মোৰ মাও 2021 চনত মৰি গ'ল, মাও নাই এতিয়া। সম্পূৰ্ণ কথাটো মোৰ মাৰ নামতে আপোনাৰ এইটো ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলৰ অৰ্ডাৰ। মোৰ মাৰ নাম পাৰমানেণ্ট ছেক্ৰেটাৰী মূৰ্তি, বৰ্তি। আপোনাৰ মা নাই এতিয়া বৰ্তমান। শুনক, এতিয়া আপোনাৰ মা নাইকিয়া বুলি কৈছে। এতিয়া ধৰি লওক আপুনি মোৰ মাৰ নামতে ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলৰ অৰ্ডাৰ এইবিলাক। হয়, কাগজ আপুনি দেখুৱাব পাৰিব নেকি? আপোনাৰ মাৰ নামত এই মাটি যে আপোনালোকে বহু বছৰ ধৰি আপোনালোকে দখল কৰি আছে বুলি আপুনি দাবী কৰিছে। আপুনি যে দাবী কৰিছে, সেই আপোনাৰ তথ্য আপোনাৰ হাতত আছে নেকি? চব সোধক না, এই গছ গছনি কিমান ডাঙৰ চাওকচোন। এই এইখিনি গছ গছনি আমি লগোৱা না। এই গছ গছনি কিমান ডাঙৰ হয়? আপোনাৰ লগত মই কথা পাতি আছো। এতিয়া কোৰ্টে বা এটা ডকুমেণ্টছ, যদি গছ ৰুয়ে যদি মাটিৰ দখল বা মাটিৰ গৰাকী হ'ব পাৰে, তেনেহ'লে কাৰ্বি আংলং যিকোনো জেগাত গৈ আমি গছ ৰুলে যে সেই মাটিৰ গৰাকী হ'ব নোৱাৰিম। তাৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং Autonomous Council Land and Revenue Department আছে, য'ত নেকি আপোনাক এই মাটিৰ মালিক বা মাটিৰ গৰাকী বুলি ক'লে আপোনাক এটা পাট্টা দিয়া হ'ব, যিখন পাট্টা এইটো প্ৰতি বছৰে আপুনি খাজনা দি থাকিব লাগিব, হয় নে নহয়? কিন্তু আপুনি দাবী কৰিছে যে এই গছজোপাই সাক্ষী, গছজোপা ইমান আছে, আছে, আছে। নাই, নাই। খাজনা টেক্সৰ কাগজ চব মই আপোনাৰ লগত মই কথা পাতি আছো। ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলৰ কাগজ আপুনি আছে, এইবিলাক আছে, আমাৰো আছে। এতিয়া মই আপুনি, গুৱাহাটীৰ পৰা আনিলে আপুনি, দেখাব পাৰিম আপোনাক। আপুনি এইখিনিতে দাবী কৰিছে যে গছজোপাই সাক্ষী আৰু গাঁৱৰ মানুহখিনি যে সাক্ষী যে আপোনাৰ মাটি হয় বুলি, কিন্তু গছ এজোপাই মাটিৰ গৰাকী বুলি প্ৰমাণ কৰিব নোৱাৰে বা এইটো গছ এজোপা ডাঙৰ হৈছে বুলি এই মাটিৰ গৰাকী আপুনি বুলি প্ৰমাণ কৰিব নোৱাৰে, কাৰণ আপোনাৰ নামত যিকোনো তথ্য বা কাগজ হে সেইটো প্ৰমাণ চাব। যদি আপুনি কোৰ্টত যদি যায়, আপুনি সেই গছজোপা লৈতো আপুনি তাতো কোৰ্টত যে, শুনক, কোৰ্টত যে কথা নহয়, মোৰ মা 2020 চনত কেছ ফাইল কৰি গৈছে। আপুনি দেখুৱাব পাৰিব নেকি কাগজ? মাটিৰ ধাৰা মতে কেছ দি গৈছে, মাটিৰ কাগজ যিটো ডিফু থানাত আহিছে, কোৰ্টৰ পৰা লেখা কাগজ পত্ৰ ডিফু থানাৰ পৰা আকৌ ৰেজিষ্টাৰ পেলাই ডিফু কোৰ্টত গৈছে 2021 চনত। খাজনা দিয়া মাৰ খাজনাৰ কাগজ আমি চব দেখাব পাৰিম। হয়, এতিয়া দেখাই দিব অলপ। এতিয়া মোৰ লগত নাই বৰ্তমান, এইটো চব গুৱাহাটীত ৰাখিছো আমি। এতিয়া মোৰ লগত নাই, ক'ৰ পৰা দেখাম এতিয়া মই? আমি আনিব লাগিব গুৱাহাটীৰ পৰা, সময় পাব লাগিব, আনিব লাগিব। মই ফটকৰি হুলস্থুল কৰিলেতো নাই, এতিয়া মই টাইম দিব লাগিব না মোক, না, সময় দিব লাগিব না। মই অকলে এইফালে, নহয়, নাই। এতিয়া আপুনি কৈছে যে গুৱাহাটীত আছে বুলি কৈছে, আচলতে মোৰ দাদা চাকৰি আছে, আছাম বেটেলিয়ন চাকৰি কৰিছে, গুৱাহাটীত থাকিছে। কোন কোন? মোৰ দাদা অতুল চক্ৰৱৰ্তী। গুৱাহাটীত চাকৰি আছে। আপোনাৰ দাদাৰ হাততহে কাগজখন আছে। আপোনাৰ হাতত কি কি তথ্য আছে যে মাটিৰ গৰাকী আপুনি হয় বা আপোনাৰ মা হয় মাটিৰ গৰাকী বুলি? কি কি তথ্য আছে আপোনালোকৰ হাতত? আপুনি যে মাটিৰ মালিক হয়, আপোনালোকৰ হাতত কি কি তথ্য আছে? তথ্য ৰ'ব, মই চাব লাগিব। হয়, তেওঁ, হয়, আচলতে তেওঁ দাবী কৰিছে যে এই গছজোপা ডাঙৰ হৈছে, এই গছজোপাই যে মাটিৰ গৰাকী বুলিতো প্ৰমাণ কৰিব নোৱাৰে, বা গাঁৱৰ ওচৰ মানুহ তেওঁলোকে ইয়াত ঘৰ বনাই, তেওঁলোকে সাজি, তেওঁলোকে ইয়াত বসবাস কৰিছে বুলি এই মাটিৰ গৰাকী বুলি প্ৰমাণ নকৰে। কিন্তু তেওঁ দাবী কৰি আছে যে তেওঁ বহু বছৰ ধৰি তেওঁৰ মাকে এই মাটিৰ গৰাকী বুলি কৈছে আৰু তেওঁ এতিয়া তথ্য দেখুৱাবৰ বাবে তেওঁ আচলতে ঘৰৰ ভিতৰত প্ৰৱেশ কৰিছে আৰু ঘৰৰ ভিতৰৰ পৰা তেওঁ কি তথ্য আচলতে দেখুৱাব পাৰিব নে নাই বা তেওঁৰ হাতত কি তথ্য আছে, কিছু সময়ৰ পিছত আমি জানিবলৈ যত্ন কৰিম। আৰু এইখিনিতে মই এগৰাকী সচেতন যুৱক বুলি ক'ব লাগিব। আচলতে তেওঁ APHLC-ৰ যুৱ নেতা হয়, কিন্তু আজি তেওঁ এগৰাকী কাৰ্বি যুৱক হিচাপে ইয়াত আহি উপস্থিত হৈছে। Nangli labangso aputhak nangli ahin pen sitame kopisi pupo lake, alangli alangtum alongle nepei amen pensi do pusi kipu, lasi nangli ahin pen kopisi pupo? Alangli kani kechobailo. Athema laso alongle ke 1988 aningkan pen, 1988 aphrang pensi itum asar J.I. Kathar sar dak alangli methang amen pen dak along tang adim, lapen sar si dak ke laso alongle ke pathi tang adim. Sitame non sar dak aphrang Karbi Anglong dak si alangli kam klemlo, sitame dak alangli transfer det amatsi alangli kedin an chiklo abangke ladak alangli abangke chelang longdetlo. Laso aphi alangtum lapu ini kedo kuyal hedi, dak dokoklo, sitame aphi abangke latum abang kachere adim si ning hanglo. Sitame non abangke itum kadokave Kathar sar pen chingki thansi dak abangke itum si society aphan mate itum alangliphan kerap ahisaplo. Kadokave itum chelangsi itum dak vanglo. Lasi non nangli het arjulo alangliphan, alangli along thangna document ave. Lasi labangso alongle ke lake ahokpet abangke lake J.I. Kathar sar alongle. Lasi labangso alongle abangke itum aron ateng chelong bet nangpo. Laphan si non kevanglo itum kadokave. Choro lo ke hai. Nanglitum theklonglo video journalist nangpaklang ponpo ladak Songjapo atum dak ladak ahem anghap athengno amatsi alanglitum labangso anujok alanglitum somponlo, nanglitum thekpon-ik longlo ladak adim kaprek ta kali labangso ahem anghap athengno amat. Anu kaprek pabu abang avelo ke? Karbi Anglong le kelongji aphan abangke, isi phebong pura ne to longle apharman ke idi dami chipi nangpo. Karbi atum council kachari atum ta Karbi saise pu chipu bom council kachari atum ta Karbi or dor atum na chinghon na. Pini ake hai, Tuliram Ronghang along le tamane cherai bodi dia tu na thanoi padogam bodi tu. Padogam bo. হয়, এইখিনিতে হয়, ঘৰৰ গৰাকী আচলতে আহি হৈছে। তেওঁ দাবী কৰিছিলে যে আচলতে তেওঁ কিছু তথ্য তেওঁ ঘৰৰ পৰা দেখুৱাবলৈ যত্ন কৰিছে। আনিব লাগিব ঘৰতে, ইয়াত নাই, মোৰ হাতত নাই। হয়, এতিয়া আপুনি বিচাৰিছিল কিন্তু কাগজ নাই। কাগজ নাই। নাই, আপোনালোকৰ হাতত এতিয়া কাগজখন নাইকিয়া বুলি কৈছে, কিন্তু আপুনি এই এটা কথা কওক যে আপোনালোকৰ এই মাটিৰ গৰাকী যে মালিকজন আপুনি হয় বা আপোনাৰ মাক হয় বুলি কৈছে, আপোনালোকৰ হাতত কি তথ্য আছে সেইটো কওকচোন। আমাৰ মাত্ৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলৰ অৰ্ডাৰ আছে, একশ্যন অৰ্ডাৰটো দিয়া আছে, এইটো আছে। কি অৰ্ডাৰ? 96 অৰ্ডাৰ দিছে, 96 চনত অৰ্ডাৰটো আছে। 1988 চনৰ পৰা মাটি পাট্টা লাগিছিলো, তেতিয়া আছে। আৰু এই পাট্টা আপোনালোকৰ মাকৰ নামত আপোনালোকে পাট্টা পাইছে? মাৰ নামত পাট্টা পোৱা নাই, একশ্যন অৰ্ডাৰ হৈ আছে মাৰ নামতে, বুজিলে কথাটো? আৰু কিন্তু জে আই কাথাৰ ডাঙৰীয়াৰ নামত পাট্টা আছে। তেওঁৰ পাট্টা যেতিয়া আমি হাত দিছো, 1980তে তেওঁ পাট্টা কৰিছে বুলি উল্লেখ পাইছো আমি। কি ক'ব? পাট্টা আছে, ম্যাদী পাট্টা আছে, সব আছে। ম্যাদী পাট্টাটো উল্লেখ পোৱা গৈছে। জে আই কাথাৰ নামত আছে। হয়, জে আই কাথাৰ ছাৰৰ নামত ম্যাদী পাট্টা আছে। অ, ম্যাদী পাট্টা উল্লেখ কৰা হৈছে। অ, উল্লেখ নাই। এতিয়া পাট্টাটো এতিয়া আনি আছে। শুনক, আমি তাৰপিছত আমি district council order দিছে আমাক, বুজিছে? বৰ্ড চেয়াৰমেন কাগজ চাগজ সব বস্তু আছে, তাতে আছে। ঠিক আছে, হ'ব। হয়, মই এইখিনিতে দেখুৱাব বিচাৰিছো তাক, নালে, সংজ্ঞা প্ৰথম তাক। Athepi abang atum nang kejap kecheng pulotangte PGR VGR atum kejapsi kechenglo. Longle helo isi athe along echethe pulotangte lapen epai lapen echethe pu ne pilo pule longle helo lapen lam ke kethenei ta longle helo. Apotsi PGR VGR alam kelong halaso abang nangchesong bai KSA, KSYC lapen KATSA pen chenglok allies organization atum pen pini chesong bom vangbomlo. Lasi laso kachesong bom pen aphrang na pulo PGR VGR ke amen si kehokchot. Jasemet lake longle a-movement lapen longle alam ke. Pini Karbi Anglong along jongsi elongle ave tanglo pune council apang ni thai avedeji, ahemprek la pini parjap thai avedeji apotsi. Halason thotsi pini PGR VGR kachesong pleng pleng chunchelang. Halason bongsi pini komane Teron hem alongle, komane Ingti hem alongle, mane Kro hem alongle pu Karbi Anglong along longle kithi bor-i varet, kachirai bor-i ret pune Karbi Anglong atok ano abang haladak abang dopik lapuson. Karbi Anglong atok no pini non Sarthe Phangcho alongle tong hadak pini hadak eviction klem-etlo. Council atum pen lapu lapen alangtum akiro lo, rat pen chesong nangkoklo, Karbi thurpak pen kachesong ajok abangke pini Team Karbi Anglong atum ta eviction klem hala abang atum aphan chorolo. Ta lason thot thakthak Karbi Anglong along dopiklang eviction keklem nanglang. Komane patta ke Karbi che-ot dongji, ta alongle kacherai komane Bengali. Patta ke che-ot dongji, khajana ta pibomji, alongle kacherai abangke komane Bihari, komane Bengali abang achar pen kevang dak longle na cherai si, নাই, এইটো আমাৰ মাটি হয়, আমি ইয়াৰ পৰা নাযাওঁ pusi putekangji. Netum alongle chetheklong ran ta pini alangtum pu. Lasi amo hejong ke pini pen ke Karbi Anglong along, long ko-ansi lason Karbi alongle kaparok atum kacherai bor-i ma. Komane bondhok pilo pule bondhok kevoi pu halaso tangka ta dengde lasonsi klemthuji. Halason thotsi pini Karbi Anglong along long ko-ansi parok atum ason Karbi alongle kacherai bor-i kedo ma haladak abangke nelitum ahin pen nujok kesomlokpo. Ate halaso nujok kapajok abangke hokpate council lapen arori tu ari atumsi klem nangji tame pini arni ta klemkle. Lason thotsi amo dak la Teron hem alongle abang ta nelitum pat nujok somdam hadak te itum club ahem kimpo. Hadak ke party song dhorom avelo, non hejong laso alongle abang lake Ingti hem alongle. Ingti hem lake J I Kathar ahem alongle, J I Kathar asangho alongle. Lasi pini J I Kathar komatlo pura halatum pudam athai ave. J I Kathar komat aparty alongsi klem, koso asong lo klem halatum hala ilitum pudamde. Te Kathar akur ke inut Karbi Karbak aso. Kathar pulote inut Karbi Karbak aso apotsi pini alangli Kathar asangho alongle ke inut Karbi lapen Karbi alongle si bang nangkithi lapen Karbi alongle si bang nangcherai bor-idet pu hala chechak un-e pusi pini Karbi ke song party chiput hibin jasemet pet Karbi avi an chepangtheksi pini dak nujok nangkesom angdeng abang klemlo, dak Ingti hem alongle along tame dak club ahem itum abang kimponpo. Halason thotsi pini jongsi komane akehai Tuliram Ronghang alongle along ta mane cherai bor-i nangthan itum pajok-ompo. Komane akehai Dorsing Ronghang, komane akehai Amarsing Tisso alongle ta mane cherai bor-idet pune nangthan-iknoi, halaso alongle ta nelitum pajokdamji. Halason thotsi itum hangkonglo la arni pen ta, Phelangpi krongthom along, Kheroni Tiniali along, haladak non kikhibom irrigation a board chairman akehai Dhonsing Dera. BJP aparty along keklem abanglo, i government along karjap abang inut council along kikhibom board chairman akehai Dhonsing Dera alongle hadak ningkan ko-an pen non hadak Bihari Bengali atum alongle cherai bor-idet, la ta main Kheroni main market alongle along hadak si arnivang Karbi atum saki dun kangni adim lo. Ta alongle malo cherai pulo tangte dak Bengali Bihari atum si dak alongle kacherai. Tame halaso alongle na pini board chairman kikhibom inut akehai Dera sangho alangli amat ta laso alongle chepajok thekthelang pune council ajakong lachotlo ma? Council ajakong lachotlo ma? Lasi hala pen abang isi katherak meme. Pini Karbi si kethe ti, Karbi si kachingrum ti, Karbi si kangtang ti putubom tame pini council kacharibom ajakong kedovek atum ta pini parok arideng pen pini longle chepajok thekthe. Halaso apotsi pini itum rat pen thurpak nangkoklo, pini rong aso rat aso pen pini arjap tang nangkoklo, itum dak komane song party keklem dak chingrumpet si klem hadak itum jasemet pet kachepangthek ke Karbi alongle si kedam pu pensi itum dak arjaplo, lason thotsi Karbi Anglong atok ano do-an abang hadak itum nujok kesom chengpo. Laso alongle ajoine pen Karbi alongle jok nangji pu amen pen jongsi komane a council kachari atum jongsi itum nangketheng nangkechok, jail nangkethap, nangpasiksak pulo tangte hala abang ke council atum aning rengme ma rengno ma hala ke bang alam itum puthai ave. Ta nelitum ahin pen pen ke Karbi atum ke kasarlang padulo, Karbi atum ke kachesong padulo apot abangsi non longle phelang alam kelong abang ke Karbi atum le avi chepabu bede chepabu abang ave avelo apotsi Karbi atum laso ajoine pen ivi le chepabu nai ta chepabupo. Lapen anparta non ladak ke lake Diphu main market along amat katherak meme nai abang ke. Karbi atum kethe kiding, council ta ladak si do, circle office dak akehai lo, a kilometer kilometer pu kali, ladak amatsi kedo sitame pini dak Karbi atum achethe abong, Karbi atum achethe kevang karjap kethe kiding adim si pini ladak anta bang parok atum si bang Karbi along nangcherai bor-idet si ladak pen damde, nelongle nelong patta ta ave, thang alo ta ave sitame neli ladak pen thurthe damde punai puke hala ke neliphan kali, komane Rongphar mane Tisso aphan anparta Karbi aphan kelang ro pen anparta labang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai Tuliram Ronghang pen chenglok dak Team Karbi Anglong atum do-an si langplot abang si labang ke klem. Apotsi non apor abang ke lapen jasemet laso chatai pen pini nujok kesom ason thotsi pini dak party song alam chipupe chepangthekthe jasemet pe Karbi si chepangtheklo, halason thotsi Karbi alongle si nelitum kacherai, Karbi alongle si chelong nangji, Karbi alongle si jok nangji pu kachesong kasarlang keklem along abang ke nelitum ke mentuni ta pherere, nelitum ke mentuni ta cherere. Lapen anparta Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum an atum ta nanglitum along komane rong rup along dopiklang lason. Non ason Ingti hem, non ason son a Teron hem alongle ke dopiklang apotsi Karbi Anglong along long ko-an si rong rup along lason alam kedo ma, rong rat pen thurpak ra longle cherai noi. Nujok som noi hadak, longle chepajok noi ta pherere, phere ta pherere. Karbi alongle itum jongsi cheparo kake pulo tangte cheparo ka abang avelo lapen cheparo ka thek nangpo, ne longle pu chehok thek nangpo lalo. Kathar sangho ke patta do ma labangso alongle? Patta dopet lapen khajana tame alang apor pen tubom. Lapu jo, angton choklim pensi laso abang klemlo.